Ibá Rohingya Vision News. Aijja 3 tarík February 2014, cómbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Ekkafot Rohingya ókkol edde MSF or kilaf hortal. Kilaidongor cóhid ókkolor hísab Bormar Insáni Komisonore diyé gosái. Rohingyar mamlalla Amerikattí sar Bangladece modot. Rohingya ezzonore ekkafor mazé militariye goijjé mara dóra. Hóboror kúlasa. Aijja ekkafor mazé Thór ókkole edde Mog ókkole mili hortal goijjé. Hortal ibá ekkafot asé dé U Oktoma murtir inti cúru goijjé dé. Hortal goróiya ókkole sainbot ókkol ítara ki saádde iín lekí dórmor bouta urai urai U Oktomar murtir inti bor rasta bái háñri háñri nara lagaiyé. Ítara aijja dinor 1 bazottú lóti cúru goríyene hortal goijjé dé. Hortal goróiya ókkole sóuwan dimanor moksód loiyéne hortal goijjé. E sóuwan óiye dé 1982-or decóttar kanunore amolot aníbolla. Cáda kard dóijje dé ítarare bút dibar ijazot nodibálla. Decóttiya ókkolore hefazot goríbolla. Rohingya ókkolor mamlar mazé matedde dec ókkolore kobul nogoríbolla. Ar Rohingya ókkolor mamlar mazé matedde United Nationor tonzim ókkolore kobul nogoríbolla. AZG MSF ore 7 dinor bútore neli zaibogolla diman ókkol goijjé. Januarir 13 taríkor din raitta Kilaidongor mazé ze mamla ún óiye, ínore takid goríbolla Bormar Insáni Hókor Komicon Kilaidongor mazé edde Atahaser fara ókkolor mazé giyé. Kilaidongor mamlar mazé manúic moijjé hoddé ínor háñsa wakiyare takid goríbolla buli hókumotor edikari loi edde decóttiya ókkol loi dola óito giyé buli Bormar Insáni Hókor Komisonor sekretari U Si Myainge hoiyé. Kilaidongor mazé háñzi giyé buli hoddé fulicor sairjonore tuaité giyé dé woktot manúic maijjé buli hoiyé dé yíanore fosímor dec ókkole takid goríbolla Bormar hókumotor uore zor diyé. Mamla yíanor babote Bormar hókumotor torfottí inkar gorí baade háñzi giyé buli hoddé fulicor sairjonor babote fulicor sairjonore tuadde woktor mazé decóttiya ókkolore fulice maijjé né nomare yíanore takid goríbolla ar ei mamlar mazé intezam gorédde fulic ókkol loiyó dola óibo buli U Si Myainge hoiyé. Aijjó lóti farar mazé miyalafuain ókkol zai táker goi, lekin morotfuain ókkol aijjó gaib asé buli yó U Si Myainge hoiyé. Bormar Insáni Hókor Komisone takid goríyene ziín fa iín Bormar hókumotor átot gosái dibo buli yó hoiyé. Bormar Insáni Hókor Komicon Februarir 1 taríkor din beinna 10 baze Kilaidongor mazé foóñiccé, foóñsiyene decóttiya Rohingya ókkol loi dola óiye. Kilaidong farailla ókkol loi dola óiye dé yá Bormar Insáni Hókor Komisonore sóuwan wakiya buzái hoiyé. Foóilla wakiya óiye dé Búdirong edde Mongdor mazé asé dé Meyur far fariyene Rohingya 8 zon aiccé dé ínore Kilaidongor farar zimmadar U Aung Zan Phuye edde fulicor sairjon Aung Kyaw Htin miliyene Januarir 13 taríkor age mari félaiyé. Januarir 13 taríkor din raitor nici fulice edde Mog ókkol goliyene Kilaidong farattí 100 zonor uore manúic mari félaiyé, aijjó lóti bout zon gaib óiye. Kilaidong farar maincóre górottí niyalai di baade Mog ókkole lut gorédde ínore fulice ijazot diyé. Gór ókkolore takid goillé sabut fa zaibo. Kilaidongor fosím farare fulice edde Mog ókkole furaddedde woktot fulicor dhoóñr Tin Ko Ko Kilaidongottí 100 gos duñre fulicor fara gór asé dé ere házir aiccíl. Fosím fara furaddonor zoriya 22án lóti gór furi sáñi giyói. Kilaidongor fosím farare furaddedde yá fulice edde Mog ókkole farailla ókkolore farattí lorai diyé, ítarare honókkan saman nizaito nóde. Mog ókkole lamba kiris loi, dhoóñ dháma loiyene, dhanda ókkol loi maincóre dómki diyé, ar góror mazé petrol dháli diyene oin dórai diyé. Bormar Insáni Hókor Komisone endilla aiyene fusár asár loiyé dé yíanolla farailla ókkole cúkuriya ada goijjé. Koumi Insáni Hókor Komisone Kilaidongor Fosím Fara ziyán furi giyói ére zaiyéne saiyé goi. Koumi Insani Hókkor Komisonore Kilaidong farattí 52 zon cóhid ókkolor hísab diyé. Baki iín farar mazé manúic bekkún aiyé dé woktór mazé loi di faribóu dé yían Rohingya Blogger News or mazé farailla ókkole hoiyé. Koumi Insani Hókkor Komisonore 52 zonor hísab diyé dé ítarar nam óiye dé Cofika, bafor nam Abu Siddik, 3 máicca, zibáre mar bukottí nelaiyéne haçi féille. Muhammod Sultan, bafor nam Azizul Hók, 16 bosór, Fatema, bafor nam Azizul Hók, 22 bosór, Faruk Rahmatullah, 17 bosór, Cobbir Ahmod Soiyed Alam, 20 bosór, Kobir Ahmod Soiyed Alam, 18 bosór, Abul Feyaz, Muhammod Husan, 16 bosór, Samira Abul Hacim, 19 bosór, Aziza Abul Hacim, 17 bosór, Enamul Hasan Abul Johar, 19 bosór, Samira Numul Hakim, 20 bosór, Rafiul Kader Abdul Cukkur, 18 bosór, Azra Khatu Iliyas, 16 bosór, Solimullah Siddik, 65 bosór, Somuda Halamiya, 18 bosór, Harun Inus, 20 bosór, Ishak Inus, 18 bosór, Rowaida Amir Hamza, 20 bosór, Muhammod Wares Hamid, 18 bosór, Rahmatullah Ali Husan, 19 bosór, Aziz Harun, 20 bosór, Nur Hasan Uzir Ahmad, 22 bosór, Nurul Hók Ishak, 17 bosór, Cofik Kadir Husan, 25 bosór, Cofiullah Amanullah, 17 bosór, Hamida Soiyed Husan, 17 bosór, Nur Faisal Anzul Husan, 7 bosór, Isuf Fozol Ahmad, 18 bosór, Zubair Inus, 3 máicca, Anis Mustak, 22 bosór, Abdur Rahman Fokir, 25 bosór, Ismail Kamal, 30 bosór, Samira Ali Johar, 18 bosór, Toiyuba Fozol Ahmad, 55 bosór, Abeda Khatu Wares, 7 bosór, Ziabul Hók Abdul Rahim, 18 bosór, Muhammod Rofik Bocir, 16 bosór, Soiyed Korim Zaber, 45 bosór, Robiya Khatu Nur Ahmad, 30 bosór, Jamal Iman Husan, 18 bosór, Kobir Ahmad Habiullah, 40 bosór, Muhammod Rofik Abu Siddik, 30 bosór, Muhammod Rofik Halamiya, 25 bosór, Muhammod Taher Azimullah, 18 bosór, Nasufi Khatu Abdul Malek, 18 bosór, Mujassama Abdul Malek, 16 bosór, Jamil Ahmad Nur Muhammad, 25 bosór, Muhammod Zubair Amanullah, 18 bosór, Toiyuba Khair Husan, 40 bosór, Hazara Khatu Afasuddin, 60 bosór, Muhammod Cahed Fozol Ahmad, 16 bosór edde Muhammod Yasin Zakir Ahmad, 19 bosór. Rohingyar mamlare hál goríbolla Bangladece Amerikar modot loibar babote tojrubakar mocuwara doiya Judith Beth Sepkin zeéñtte Bangladecor bidec wozir Muhammod Shahriar Alam edde bidecor sekretari Shahidul Hók loi mulakat goijjé, eñkte mocuwara goijjé. Amerikaye Bormar loi soledde halotor babote taallukat baráibar fosón goredde yían edde Bangladece Rohingyar mamla hál goríbolla Amerikattí modot saár de yíanor babote uñsol tokkar tojrubakar Sepkine hoiyé. Hóbor yían uñsol tokkar mocuwara doiyar zoriya Bormar hókumotor ere foóñsaibar icca Bangladecor torfottí zahér goijjé. Rohingyar mamla yían Bangladece foida goijjé dé noó, ziyán Bangladece saádde Bormar hókumote hál goríbolla buli mocuwara doiyaye hoiyé. Bangladece yar 30 bosór age lóti Rohingya ókkolore modot gorédde, ínottú bera yá aró bicí modot gorér. Ziínoré girar bútore théli diya giyé, lekin ehón hódor baáre zoler dúa nilibálla muckil ói giyé buli Bangladecor torfottí zahér goijjé. Bangladece insáni hámdordi modot moidanor mazé gorér, lekin niyom mozinde yían ekzonottí buzá foribó buli mocuwara doiyaye hoiyé. Botuwar Dhelor kemot sasaman besede Muhammod Cofi, bafor nam U Abul Bocor, 22 bosór, íbattí 354 nombor militari kemor militari Ting Onge mal baki loiyé, ínor hókkor thiañ magi tóigiyé dé ere militari Ting Onge dóri bicí maradóra goijjé. Muhammod Cofiye 354 nombor militarir gáñthir mazé militari Ting Ongottí baki thiañ magi tóigiyé dé ere militari Ting Onge dóriyene maradóra goijjé dé. mari baade gáñtire bom furaibálla aiccé dé buli hoiyéne ilzam lagaiyé. Budubar delor ciyarmene edde gáñtir komendare bicí hoónor zoriya eri diyé dé.